צאלט מען דף סמך עמוד בית, כי סליק רבין אמרו לשמעתא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsors ר' משה ליצהאוער מיטן פעטער ר' חמיה שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידעס רבי אליעזר ברבי ישראל אברהם, ר' קלוימעס קלמן ברבי בנימין עליהם השלום. so, סוף עמוד א', האט אביי געלערנט פון די דין בכור וואס שטייט אין די פריערדיגע ברייתא אז קדשים קלים קען מען נאר עסן בשעת די מזבח איז גאנץ, נישט ווען ס'איז חסר. ס'איז גראדע דא א שיטה אביי וואס דינגט זיך אויף דעם. so זאגט די גמרא כי סליק רבין, ווען רבין איז געגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל, מ'זעט אסאך מאל אין די גמרא אז רבנים זענען געגאנגען, ס'איז געווען אזוי trips פון ביידע וועגן, די תלמידים זענען געגאנגען פון דא צו דארט, פון דארט צו דא, אמרה לשמעתא קמיה דרבי ירמי', האט ער געזאגט די הלכה פון רבי ירמי', די הלכה פון אביי פאר רבי ירמי'. דאס איז געווען אביי'ס שיטה אז מ'נעמט ארויס קדשים קלים קען מען עסן בזמן שבית המקדש איז געווען גאנץ, ס'איז דא א שיטה וואס מ'גייט זען וואס דינגט זיך אויף דעם, האט ער איבערגעזאגט אביי'ס שיטה פאר רבי ירמי', אמר האט רבי ירמי' געזאגט בבלאי טפשאי די חברה פון בבל זענען טיפשאים, אמתלא דיתבי בארעא חשוכא ווייל זיי זיצן אין א טונקעלע לאנד, אמרי שמעתתא דמחשכא זאגן זיי שווארצע לימודים, they're not so happy אז מ'שפריצט די בבל איז געווען א טאל א טונקעלע טאל א פלאכע פלאץ זייער טיף, האט עס גערופן א שווארצע פלאץ, so פאר מ'גייט ווייטער כ'מיין מ'דארף פשוט איבערגעבן א שבח והודיה פארן אייבערשטן ס'איז היינט געווען א גרויסע טאג דארט אין די ארעא דחשוכא אין בבל. 2015 איז געווען א איד וואס איז געפארן אין קורדיסטאן אין א טעקסי, און for some reason האט ער געהאט די feeling אז דער מענטש גייט אים איבערגעבן צו ISIS, ס'איז דאמאלס געווען בשעתו תקפו פון ISIS, און they got into a fight, און למעשה יענער איז געשטארבן פון די פון זיינע וואונדן, די אראבער די driver איז געשטארבן פון די וואונדן, דארט גייט עס אז דם תחת דם, ראש תחת ראש, געהארגעט דארף מען הרג'נען, twenty אין 2020 האט מען אים דן געווען למיתה, און מ'האט געקענט הרג'נען at any time, רבי חידא ווייס איז געווען זייער busy, וואס? עס איז געשען קרוב דעמאלטס. זיי האבן עס צוגעשטימט? יא. okay, so רבי חידא ווייס האט זיך אריינגעלייגט ראשו ורובו, און מען האט היינט, זיי האבן א, דארט ארבעט עס אז טאמער די משפחה איז מוחל, קען מען מוותר זיין, so אין איראן אפאר חדשים צוריק האט מען נישט, האבן זיי נישט מוחל געווען, מען האט געוואלט בויען א mosque, זיי האבן נישט מוחל געווען, היינט האבן זיי געהאט גאר א settlement, זיי זענען געקומען אין court, די משפחה האט געגעבן סליחה, סליחה, אזא סארט לשון, מוחל געווען, נישט money, נאר אסאך money, אפאר הונדערט טויזנט דאלער. 52,000 דאלער, און מיט דעם האט מוחל געווען. ס'איז די ארעא דחשוכא איז היינט נגיין nice, he's out, he was released, he's fully fully released, חסדי השם כי לא תמנו כי לכו רחמיו. על כל פנים, דארף עפעס זיין פאר א שטיק צייט, א קורצע צייט דארף עס זיין אין jail, א 10 יאר? נאך 10 יאר? okay, okay, על כל פנים, ווייל הרג'נען גייט נישט, okay. על כל פנים, אלס בבלאי טפשאי, אמתלא דיתבי בארעא דחשוכא, אמרי שמעתתא דמחשכא, זאגן זיי שווערע זאכן, זאגן שווערע הלכות. לא שמיע להו האבן זיי דען נישט געהערט הא דתניא אונז האבן געלערנט אין די following צוויי ברייתות אונז האבן געלערנט בשעת סילוק משאות ווען די משכן was on the move מען האט צענומען די משכן מען האט עס אריינגעלייגט אין די צודעקונגען איז קדשים נאכדעם וואס מען האט געשפריצט די בלוט און מקטיר געווען די אימורים נפסלין ווערן זיי פסול whatever was still in the process ווערט פסול די second מען צונעמט די בית המקדש די משכן פארוואס ווייל די מזבח איז נישט אויפן פלאץ און מען קען נישט עסן קיין קדשים נאר ווען ס'איז דא א מזבח און די קדושות פון די מחנות זענען נישט בטל געווארן און ממילא די זבים ומצורעים משתלחין חוץ למחיצה, די זבים און מצורעים דארפן ארויסגיין פון זייערע מחנות, in other words די זב דארף ארויסגיין פון מחנה לוויה, דער מצורע דארף ארויסגיין פון מחנה ישראל, אזוי שטייט אין איין ברייתא. יא, די קדושה איז נאך אלץ אין session, זיי דארפן ארויסגיין. ותניא אידך, מ'לערנט אין א צווייטע ברייתא, אז בשני מקומות קדשים נאכלים, ס'דא צוויי פלעצער ווי מ'קען עסן קדשים, אלץ פארשטייען מיר נישט וואס עס מיינט. לכאורה מיינט די ברייתא צו זאגן די צוויי פלעצער, קדשים וואס מ'קען עסן סיי אין די פלאץ ווי מ'האט גערוהט ווען די משכן איז אין session, עס איז עומד במקומו, און אזוי אויך ווען מ'גייט on the go בשעת סילוק המשאות. קומט אויס לויט די ברייתא די קדשים קען מען עסן אפילו עס איז נישטא קיין מזבח. לכאורה איז א סתירה צו די פריערדיגע ברייתא, קען מען יא עסן אדער נישט? ס'איז ממילא אז לכאורה גייט מען דארפן פארענטפערן די הא די ערשטע ברייתא וואס שטייט אז ס'איז אסור רעדט מען בקדשי קדשים, זאגט די ברייתא דו קענסט עס נישט עסן ווען ס'איז נישטא קיין מזבח, ס'איז א הייליגע זאך, מ'לערנט עס ארויס פון די מנחה וואס איז קודש קדשים, מ'קען עס נאר עסן ביי די מזבח, ממילא די מזבח איז not in session, קענסטו עס נישט עסן. אבער די צווייטע ברייתא שטייט אז ס'איז מותר בשעת סילוק משאות, אפשר רעדט זיך בקדשים קלים, וואס זענען נישט included אין די דרש דווקא א מנחה און that kind of flavor, מה שאין כן קדשים קלים איז נישט קיין פראבלעם, זעסט אז מ'קען עס עסן אפילו ווען ס'איז נישטא קיין מזבח, נישט אזוי ווי אביי האט געזאגט. אמר רבינא נע האסט נישט גוט פארשטאנען. אידי ואידי, ביידע ברייתות רעדט זיך בקדשים קלים ולא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה, באמת ווען ס'איז נישטא קיין מזבח קען מען נישט עסן. איי פרעג נישט קיין קשיא א סתירה צווישן די צוויי ברייתות, סמך א' עמוד א', just to give you a little break, הא, די ערשטע ברייתא וואס שטייט אז מ'קען נישט עסן קיין קדשים קלים בשעת סילוק המשאות ווען די מזבח איז נישט אין session איז רבי ישמעאל, ער האט ארויסגעלערנט אויף סמך עמוד ב' פון די היקש פון בשר בכור צו די בלוט אז מ'עסט עס נאר בשעת די מזבח איז אויפן פלאץ ווען מ'קען שפריצן די בלוט אזוי ווי רבינא האט אליינס געלערנט לשיטתו. די אנדערע קדשים קלים קען מען נאר עסן, קען מען נישט עסן טאמער ס'נישטא קיין מזבח. אבער הא די צווייטע ברייתא וואס שטייט אז קדשים קלים, אז קדשים קען מען עסן בשני מקומות אפילו בשעת סילוק המשאות, ווען די מזבח איז not in session, רבנן גייט עס אזוי ווי די רבנן וואס דינגען זיך אויף רבי ישמעאל, זיי לערנען נישט א היקש פון בשרו לדמו, און ווען לויט זיי אפילו די עסן בכור איז אויך נישט תלוי אין די מזבח. אויב זיי פרעגן נישט קיין קשיא פון איין ברייתא אויפן צווייטן און א קשיא אויף אביי, ווייל אביי האלט אזוי ווי די ערשטע ברייתא וואס גייט אזוי ווי רבי ישמעאל, ס'איז נישט קיין סתירה, ס'איז צוויי ס'איז דא תנאים, זיי דינגען זיך, not a problem. איבעית אימא אויב דו ווילסט זאל איך זאגן א צווייטע תירוץ, הא והא ביידע ברייתות רעדט זיך בקדשי קדשים, און מיט דעם אלעם קען מען נישט פרעגן קיין סתירה צווישן זיי, ווייל באמת די צווייטע ברייתא איז מודה מ'קען נישט עסן קיין קדשים בזמן די מזבח איז not in session. און מאי בשני מקומות מיינט נישט מחדש צו זיין אז מען מעג עסן קדשים אפילו בשעת די מסעות ווען די מזבח איז not in session, נאר שני מקומות גייט מיינען קודם שיעמדו לוויים את המשכן, קודם שיעמידו לוויים את המשכן, בשעת די משכן און די כלים are still אין די boxes, בשעת די משכן און די כלים, now, אזוי וואלט געשטאנען, right? קודם שיעמדו לוויים את המשכן, פאר מען האט אויפגעשטעלט די משכן. אבער רש"י זאגט דא, ניין, בשעת די משכן און אלע כלים שטייען שוין אויפן פלאץ אזוי ווי ס'דארף צו זיין. so רש"י האט א פראבלעם מיט די ווערטער, ווייל למעשה שטייט קודם שיעמדו לוויים את המשכן, און פאר דעם זאגט ער מ'זאל נישט גורס זיין די ווערטער. רש"י לייגט צו, דו ווילסט דווקא יא גורס זיין די ווערטער, קען מען עס מפרש זיין, מ'האט נאכנישט אויפגעשטעלט די משכן, אבער די מזבח האט מען שוין געלייגט on its proper location, ממילא איז נישט אזוי הארב, so even though די סדר בדרך כלל ווען מען געבויט די משכן איז געווען קודם געשטעלט די משכן נאכדעם אריינגעברענגט די כלים, אבער גייט מוזן זאגן דא האבן זיי משנה געווען די סדר, ס'איז שוין דא א מזבח, אויב אזוי that's enough צו קענען מתיר זיין מען זאל שוין קענען עסן די פלייש. סמך א' עמוד ב'. יעצט די צווייטע פלאץ, לאחר שיפרקו הלוויים את המשכן, נאכדעם וואס מען האט צענומען די קרשי המשכן, די קלעי החצר, די מזבח איז נאך אלץ אויפן פלאץ, קען מען אויך עסן, so די תנא לאזט אונז הערן, מען קען נאך עסן קדשים, even though מען האט שוין אראפגענומען די boundaries, די מחיצות, איז דא א גרויסע חידוש מיט דעם, פארוואס? ווייל מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען, מען ווייסט דאך, מען נעמט ארויס פלייש פון די משכן קען מען שוין מער נישט עסן, איך וואלט געוואלט מיינען אפשר ביוצא, once די מחיצות are down, ביסטו שוין outside, אויב אזוי זאל שוין די פלייש זיין אסור, ביסט שוין ארויסגעגאנגען פון די territory, קא משמע לן לאזט מיך דער תנא הערן, ניין, even though ס'פעלט די קלעים, איז נישט בטל געווארן קדושת החצר, קענסטו עסן די קדשים אפילו אויף די פלאץ. זאגט די ברייתא די קדשים קען מען עסן בשני מקומות, סיי בזמן ווען אלעס איז נאך אויפן פלאץ און סיי בשעת די קלעים are down, אויב אזוי איז נישטא קיין קשיא פון אביי פאר אביי פון די ברייתא, ווייל ווען די ברייתא איז מתיר קדשים איז רעדט מען ביי א פאל ווען די מזבח איז נאך אלץ אויפן פלאץ, די קלעים זענען צעטיילט, אבער בשעת די מזבח איז completely אוועקגעגאנגען איז מעגליך אז ס'איז אסור צו עסן קדשים סיי קדשי קדשים און סיי קדשים קלים. פרעגט די גמרא ואימא הכי נמי, קען זיין יא, אפשר טאקע, אפשר ווען די מחיצות זענען נישט אין session, די מחיצות זענען נעמען נישט ארום די משכן זאל מען נישט מעגן עסן די פלייש, אויף דעם זאגט די פסוק אמר קרא שטייט אין פסוק ונסע אוהל מועד, אף על פי שנסע, אפילו ס'פארט אוהל מועד איז נאך אלץ אוהל מועד, אפילו בשעת די מסעות, די משכן די קלעים זענען צענומען, it's not fully assembled, הייסט עס נאך אלץ אוהל מועד, אז ס'איז נישט בטל געווארן די קדושה פון די מקום המשכן די מקום פון די חצר, איז די קדשים דארטן נישט פסול געווארן ביוצא. האט די גמרא אין תענית דף כ"א עמוד ב' דערציילט, ר' נחמן בר חסדא האט געבעטן פון ר' נחמן בר יצחק, קום אריבער צו אונז אין שטעטל, קום אריבער צו אונזער שטאט, ווייל ר' נחמן בר יצחק האט געוואוינט אין א שטאט ס'איז נישט געווען דארטן קיין אנשים חשובים, און ער האט אריבער קומען צו די שטאט פון ר' נחמן בר חסדא, וועט מען מכבד זיין אזוי ווי מ'דארף מכבד זיין א תלמיד חכם. זאגט די ברייתא דארט, האט ער געזאגט אז ס'דא שטייט אין א ברייתא רבי יוסי האט געזאגט, לא מקומו של אדם מכבדו, נישט די פלאץ איז מכבד די מענטש, פארקערט, די מענטש איז מכבד די פלאץ, מילא I'm good, אויב א מענטש איז א אדם חשוב, דערהייבט ער די גאנצע שטאט דורך אים און ממילא וויל ער בלייבן. correct, so איינע פון די ראיות וואס די גמרא ברענגט דארטן איז פון די גמרא, אז ווילאנג די משכן איז געווען אויפן פלאץ מיט די קלעים און די פרוכת האט די תורה געזאגט וישלחו מן המחנה כל צרור וכל זב, פארטרייב די טמא'נע מענטשן. אבער טאמער האט מען אוועקגענומען די משכן און די קלעים און די מזבח און אלץ איז שוין געווען אויפן וועג, קענען די זבים האבן מיר פריער געלערנט די מצורעים קענען צוריק גיין צו יענע territory צו בלייבן דארטן אויפן פלאץ אזוי וואס וואס די משכן איז געשטאנען דארטן פריער. לכאורה אויב איז די מקום הייליג וויאזוי קענען טמא'נע מענטשן דארטן אנקומען? זיי וואלטן נישט געמעגט. נאר וואס דען זעהן מיר פון דעם? נישט די מקום איז מקדש, נאר די מענטש אדער די חפצים וואס זענען הייליג וואס זענען דארט בשעת וואס? בשעת'ן גיין האבן זיי אויך געמעגט זיין נאנט. זיי געמעגט זיין נענטער. okay, so ווייל נישט די פלאץ איז הייליג, נאר די חפצים, די מענטשן איז וואס הייליגט די פלאץ. now די שאלה איז בעצם נוגע פאר בית מדרש as well. מען בויט א נייע בית מדרש, מען נעמט ארויס די ארון קודש, מען גייט עס אריבער נעמען צו די נייע פלאץ. איז דא א קדושה דארט ווי די ארון קודש איז געווען פריער? מען זאל נישט מעגן דארטן, איך ווייס, רייכערן א ציגרעטל, זיצן מיט די פיס ארויף, איז that a problem אדער נישט? לכאורה זעהן מיר פון די משכן, די טמא'נע מענטשן האבן געמעגט גיין צו א פלאץ ווי עס איז פריער געווען די משכן. זעהן מיר אז ס'איז נישטא קיין קדושה דארט איינמאל מען האט עס אוועקגענומען. אבער לכאורה איז דא א פסוק ווען מען שטערט די עבודה זרה, ווען מען צוברעכט די עבודה זרה שטייט אין פסוק לא תעשון כן לה' אלקיכם, איז משמע מען טאר נישט צוברעכן א מקום א הייליגע פלאץ, א בית מקדש, בית מדרש, בית מדרש אדער א בית המקדש זאל מען נישט מעגן צוברעכן. אלא הכח גייט מען זאגן, מען זעט ביי די משכן, מען זאגט נישט אזוי אויף א פלאץ, קען זיין דווקא א בנין אדער א חפץ צו צוברעכן איז א פראבלעם די קדושה, אבער אויף א שטח פון קרקע לכאורה איז נישטא קיין פראבלעם to move on from a different location. אזוי מען זעט איבערלאזן די יא, so אויב אויב ס'איז די מקום would be a problem, דארט ווי די ארון קודש איז געלעגן וואלט געווען א issue. איבערלאזן די מזרח וואנט. דאס איז א צווייטע issue, דאס איז די מענטשן האבן א פראבלעם. יא. אזוי ווי מ'לערנט דא, נישט דעם פלאץ איז הייליג, נאר כל זמן די משכן איז דארט, איז דא קדושה דארף מען זיך פירן הייליג וועגן די חפצים וואס זענען דארט, איינמאל מ'נעמט עס אוועק לכאורה גייט אוועק די קדושה. so לאמיר טראכטן, מ'האט דא געהאט א בית מדרש, די אלטע בית מדרש איז געווען אויף 18 Jill אין באבוב, און נאכדעם איז מען אריבער געגאנגען צו 20 Jill. איז דא עפעס א קדושה אויף דעם? מ'האט אראפגעווארפן די בית מדרש מ'נוצט יעצט פאר א parking lot. so אדער האט מען געמאכט א תנאי, אדער קען זיין ווייל ס'איז א upgrade, you're upgrading to the other location, קען זיין ס'איז נישט קיין פראבלעם. אבער מ'זעט אז ר' נחמן ביי ר' נחמן האט נישט געוואלט אוועקגיין פון זיין פלאץ, פארוואס? ווייל זיי זענען נישט געווען קיין חשובים, אויב זיי וואלטן געווען פושעים וואלטן זיי מסתמא אוועקגעגאנגען, ער וואלט זיכער נישט דארט געגאנגען, וואס? קען ריקן די address. קען ריקן די address, okay. אבער ס'דא א פלא'דיגע ווארט פון די אמרי אמת די וואך אין די פרשה, מ'זעט אליעזר האט געזאגט, אולי לא תאבה האשה ללכת אחרי, זיי נישט בייז נאך 2 מינוט וועט שוין אבער אראמער זיין. דער אליעזר האט געזאגט אולי לא תאבה האשה ללכת אחרי, און רש"י זאגט, וואס? שוין באלד מסביר זיין. און רש"י זאגט אלי כתיב, רש"י זאגט ס'שטייט אלי מיט אן א ו', כאילו ס'וואלט געשטאנען צו מיר. ער האט געוואלט נעמען יצחק פאר א חתן, ער האט געהאט א טאכטער, און אברהם האט אים געזאגט, מיין זון יצחק איז ברוך, דו ביסט ארור ואין ארור מדבק בברוך. די פלא איז, די די אלי איז נאר געשריבן געווארן ווען לעזער דערציילט די מעשה פאר לבן און בתואל, it was the second round, מה שאין כן אנהויב פרשה ווען די מעשה די מעשה איז געשען ווען לעזער האט אזוי געזאגט פאר אברהם שטייט עס מיט א ו', so וואס איז פשט? זאגט דער אמרי אמת, ווילאנג ער האט זיך נאך געדרייט ביי אברהם אבינו'ס location, ער איז געווען מיט די צדיקים, איז אים נישט איינגעפאלן אזא selfish thought ער זאל קומען צו מיר. פארוואס? ער האט זיך געדרייט מיט צדיקים, there was no selfishness. ער איז אנגעקומען צו לבן און בתואל within the first few minutes. ער איז געווען צווישן רויבערס און פאפערס, האט שוין געהאט א השפעה, די סביבה האט געהאט א השפעה אויף די מענטש, עס איז שוין אריין גערינען שלעכטע מחשבות. מ'זעט, מ'רעדט דא וועגן די כח פון א סביבה, מ'זעט ווי שטארק א פלאץ האט א השפעה אויפן מענטש. אמר רב הונא אמר רב, נאך 2 מינוט. נאך א פשט, ער איז א שדכן געווען. און ער געזאגט פאר זיי, איך וואלט ווען גענומען פאר אן איידעם. זייער גוט. זייער גוט, ער זאגט א גוטע פשט, די צוויי ערליכע אידן האבן דא געזאגט א גוטע פשט. געוואלדיג. די ערשטע מאל איז פאר אברהם אבינו איז אים נישט איינגעפאלן, אבער ער קומט אלס א salesman, א גוטע insurance agent פארשטייט, ווען איך קען וואלט איך געקויפט סאך מער, יא, איך וואלט גענומען פאר מיר אליינס, אלץ מיט life insurance, וואס? Salesman is nothing compared to שדכן. You don't know insurance agents. אמר רב הונא אמר רב. מזבח של שילה, מזבח של שילה של אבנים היה, די מזבח פון שילה איז געווען געמאכט פון שטיינער. און תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ר' אליעזר בן יעקב אומר מה תלמוד לומר, פארוואס שטייט ביי די מזבח דריי מאל אבנים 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 שלש פעמים, שטייט דריי מאל אין פסוק ומזבח אבנים תעשה לי וגומר, שטייט נאך א פסוק ובנית שם מזבח לה' אלקיך מזבח אבנים, שטייט א דריטע פסוק אבנים שלימות תבנה את מזבח ה' אלקיך וגומר, פארוואס שטייט דריי מאל די ווארט אבנים? נאר וואס דען די תורה לערנט אונז אז ס'גייט זיין three different timings פון וואס ס'גייט זיין דריי מזבחות געבויט פון שטיינער, ווען איז געווען די דריי מזבחות? אחד של שילה ואחד של נוב וגבעון, און די דריטע איז ובית עולמים די בית המקדש אין ירושלים. וואס איז רב אחא האט רב אחא געפרעגט א קשיא מסר רב אחא בר אמי פון א ברייתא, שטייט דארטן אש שירדה מן השמים בימי משה, לא נסתלק די פייער וואס איז אראפגעקומען פון הימל בזמן משה רבינו, לא נסתלקה מעל מזבח הנחושת אלא בימי שלמה, פון משה רבינו'ס צייט ביז שלמה איז עס געווען ביז די מזבח פון בית עולמים איז דאמאלס געווען די פייער, so ווען מען האט באנייט די משכן אין די מדבר איז אראפגעקומען א פייער האט פארברענט אלע קרבנות, דער פייער האט געברענט אויף אלעמאל אויף די מזבח, אפילו ווען מען האט געפארן they were on the move האט מען עס צוגעדעקט מיט אזא seal אזא קופערנע דעקל, און דאס האט אכטונג געגעבן אז די בגדים די קליידער וואס מען האט צוגעדעקט זאלן נישט פארברענען די זאך. זאל נישט פארברענען די קליידער. so ווען שלמה האט געבויט די נייע מזבח פון שטיינער איז אוועקגעגאנגען די פייער פון משה און ס'איז אראפגעקומען א נייע פייער אויף די מזבח פון שלמה on a lower location. רש"י לערנט אז ס'איז געווען די זעלבע פייער פון מי משה, just it jumped over צו די מזבח פון שלמה. די שיטה מקובצת ברענגט אז די פייער פון די מזבח הנחושת בשעת מ'איז געפארן האט מען ארויסגענומען די ערד, בשעת we were on the move האט מען ארויסגענומען די ערד פון די מזבח ס'זאל זיין פשוט גרינגער צו שלעפן פון איין פלאץ צום צווייטן, די פייער איז אריבערגעגאנגען אויף די קרוין, אויף די rim, ארום און ארום פון די מזבח, און ס'האט געהאט דארטן די צודעק וואס האט עס געלאזט ברענען כדי ס'זאל נישט פארברענען די בגד פון on top. על כל פנים. שטייט דארטן אז ס'איז געבליבן דארטן ביז שלמה המלך'ס צייטן, ואש ירדה בימי שלמה איז געווען דארטן, לא נסתלקה עד שבא מנשה וסילקה, מנשה מלך יהודה האט אויפגעשטעלט מזבחות פאר עבודה זרה אין גאנץ ארץ ישראל, ער האט אוועקגעשטעלט א צלם אין די היכל, ער האט געטון terrible עבירות, די גמרא סנהדרין קג עמוד ב' דערציילט, מנשה האט צובראכן דעם מזבח אין די בית המקדש, דאמאלס איז אוועקגעגאנגען, מען האט אויסגעלאשן די פייער וואס איז אראפגעקומען פון הימל. יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת וואס רב הונא האט געזאגט אז מזבח הנחושת פון משה איז אריבערגעגאנגען was exchanged אין שילה צו א שטיינערנע מזבח, so it wasn't until משה רבינו'ס until שלמה המלך'ס צייטן, מאי יקרא הוא דאסתלק ליה, it was gone already much earlier אין שילה, איז געווען אזויפיל יאר פריער פאר שלמה המלך, ס'האט שוין דעמאלטס געדארפט אוועקגיין, ווייל אנהייב האט מען געזאגט ס'איז נישט אוועקגעגאנגען די פייער פון מזבח הנחושת ביז שלמה. אויב ס'איז אמת אז די מזבח פון שילה איז געווען אבנים so there was a change, there was a transfer, ס'וואלט מען שוין געדארפט אריבערגיין די פייער, מ'וואלט געדארפט אריבערגיין צו די מזבח אבנים אין שילה, נישט די ערשטע מאל אין שלמה'ס צייטן. זאגט די גמרא הוא דאמר דער דער רב הונא האלט אז די מזבח פון שילה איז געווען פון שטיינער כרבי נתן האלט אזוי ווי רבי נתן. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי נתן אומר מזבח של שילה של נחושת היה, די מזבח אין שילה איז געווען פון קופער, חלל אויסגעליידיגט און מלא אבנים, מען האט עס אנגעפילט מיט שטיינער. קומט אויס מדבריו מען האט טאקע exchanged אין שילה מזבח הנחושת פון משה צו א אנדערע מזבח פון קופער וואס מען האט אנגעפילט מיט שטיינער. משה רבינו איז געווען אנגעפילט מיט ערד. מען האט עס דא exchanged, מען האט אריינגעלייגט מען האט אריינגעלייגט שטיינער. לשיטתו די פייער איז אוועקגעגאנגען פון די מזבח הנחושת שוין אין שילה טאקע, נישט אזוי ווי די ברייתא. אבער רב הונא האלט אזוי ווי רבי נתן, ממילא נישט קיין קשיא. רב נחמן יצחק אמר מאי לא נסתלקה נאר אין שלמה'ס צייט מיינט נישט ס'איז נישט אוועקגעגאנגען קיינמאל ביז דעמאלס, באמת איז שוין אוועקגעגאנגען די פייער אין שילה ווען מ'האט געמאכט מזבח אבנים אנשטאטס מזבח הנחושת, נאר וואס דען לא נסתלקה לבטלה ס'איז נישט בטל געווארן אינגאנצן ס'איז נאך אלץ געווען אביסל אויף די מזבח הנחושת פון שילה ביז שלמה המלך'ס צייטן, מאי וואס איז געווען דער ביסל פייער? רבנן אמרי איז דא צוויי וועגן, רבנן אמרי שביבי הוה משדר די פייער פון די מזבח הנחושת האט געשיקט אזעלכע sparks, אזעלכע קליינע פייערלעך, צוצוהעלפן די מזבח אבנים צו ענדיגן די קרבנות זייער זייער שנעל. לויט דער שיטה בתקופת משכן שילה איז געווען צוויי מזבחות אין די עזרה איינס לעבן צווייטן, ס'איז געווען די original מזבח plus די נייע שטיינערנע מזבח, ס'האט אזוי גע jump ט פון איינס צום צווייטן. רב פפא אמר אושפיזא הוה נקיט, ס'איז געווען אזוי ווי א גאס, ער איז געגאנגען איינמאל אין די האטעל איינמאל אין די האטעל, די פייער איז ארומגעטאנצן פון איין מזבח צום צווייטן, וזימנין הכא וזימנין הכא, אמאל איז געווען אויף די מזבח הנחושת אמאל אויף די מזבח אבנים and that's it, ס'איז נישט קיין סתירה, ביידע זענען אמת on that note, thank you for listening, have a wonderful evening און א wonderful שבת.